Hey everyone, welcome back. We're heading into episode 7. As you know by now, I did have to rewatch episode 4, and it did give me a different perspective in an overall sense, especially of Neo. More in that he does care for Shin. He's always looking out for him since they met, and throughout the show, we actually have seen him constantly say, I'm not going to leave Shin behind, I'm not going to do this, whereas Mio, she's got self preservation. And I wish we wouldn't see her attack Shin so much, but it's her way of survival. It's the only way she knows how. But we even see when she is trying to say sorry, because she's clearly come from quite a tough upbringing, or at least had to be tough after situations happened. So that's her mechanism. They've gotten much closer, and Shin has been kidnapped, which isn't a shock. We knew that was bound to happen, right? I mean, considering where they were. It's now what happens, and what will happen when May gets there. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. Okay, so ransacked. แม่งก็พังแล้วนี่แม่งไปค้นบังกะโลอีกเนี่ย Where he is, yeah. It was a ploy all along. I guess because now Boss John knows he's got an upper hand. He knows he has Shin. What will the dad do to get him back? มึงเครียดอะไรวะเนี่ยข้อมูลเสียพวกเราก็ให้มันไปหมดแล้วเงินมันก็ให้มันมาแล้วนี่หว่ามันจะเอาตัวไอ้ชินอีกทำไมวะว่ามันต้องการตัวไอ้ชิ้นตั้งแต่ทีแรกมากกว่าถ้าเรารอดเราก็ต้องรอดด้วยกันอีกอย่างก็เพราะไอ้ชิ้นนี่แหละ Yeah, you're alive because of ที่ทำให้ Shin. กูรู้สึกอยากทำชีวิตตัวเองให้มีค่า Don't forget that you could have been shot and dead already. ตรงนั้นน่าจะปลอดภัยกว่าแล้วเราก็จะได้ใช้เวลา But how would it be safe? Because Boss John is on the island, so it would never be safe ขอ for โทษนะ her. หลวง I don't love you แต่ว่าหมิว anymore. ต้องกลับไปช่วยสองคนนั้นจริงๆหมิวขอโทษจริงๆนะหลวงแต่หมิวต้องกลับไปช่วยเพื่อนหมิวจริง She's kind of letting him down very gently. And that shows you how much he means to her. ๆมึงจะไปไหนอ่ะ ก็ไปช่วยไอ้ชิ้นไง Her shift in attitude. แล้วไปคนเดียวเลยเหรอ แล้วมึงจะให้กูทำยังไงมึงกลับไปอยู่กับแฟนเก่ามึงแล้วนี่ She never said that. มึงบ้าปะเนี่ยถามกูยังอย่าคิดเองเองดิวะ He's got this very sinister way, John, of acting as if he's quite a caring person, but then we know he does things where he has people all around him who'll kill you. จำผมได้ใช่ไหมไม่เจอกันตั้งแต่สมัยคุณชินยังเรียนมัธยมอยู่เลยตอนนั้นน่ะเดินตามคุณพ่อยังใส่ชุดนักเรียนอยู่ But you remembered every detail of him so that you could do something like this in the โต future. ขึ้นเยอะเลยนะครับผมไม่รู้ว่าคุณชินแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยวางแผนอะไรกันอยู่นะครับแต่มันน่าจะเป็นการเดินเกมที่ผิดไปหน่อย Yeah, because they have you now. ผมว่าคุณพ่อคุณชินเนี่ยอยู่วงการเดียวกันผมจะไปแฉคุณพ่อคุณทำไม When he has the same crimes. คุณพ่อคุณพังผมก็พังด้วยสู้จับตัวลูกชายคนเดียวมาแบบนี้แล้วก็มาเป็นเครื่องต่อรอง But who says that flash drive is the only one they have? Well, they haven't copied it. คนที่เดินเกมผิดน่าจะเป็นในหัวจรมากกว่านะครับ I don't know what they expected from a crime boss. ผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าระหว่างลูกชายที่เขาตั้งใจจะให้ดูแลธุรกิจกับที่ดินราคาเป็น10 ล้านเนี่ย In other words, you want everything he has. But see, he could the dad could easily be like, I'll give it to someone else, seeing as you have my son, and if แล้ว you ก็ are ไม่ going ต้อง to คิด kill หนี him, นะครับเพราะทุกตารางนิ้วที่เนี่ยเป็นของผม นี่ก็หล่อแต่ก็ไม่รู้จัก wait, เหมือนกัน let's see if she sees someone else there. โอ้นี่มันอีหมิวนี่ลูกอีเปิ้ลร้านสนุกเนี่ย See? Because she lived there. รู้จักสิ แล้วป้าพอจะรู้ไหมคะว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนกันนะคะคือพอดีหนูเป็นเพื่อนหมิวอะค่ะไม่ได้เจอมันมาตั้งนานอยากจะมาเจอมันนะคะ โ
โอ้ยมาช้าไปแล้วจ้ะมันไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว แม่บอกมันตามผู้ชายไป มันเป็นเด็กใจแตกอะแรกๆอะไอ้พวกสกอยอะแต่งตัวปุ๊บโป๊อะวันๆนึงนะไม่ต้องทำอะไรแล้วมันอยู่แต่อู่ซ่อมรถ Oh, now you กับ just ผู้ชาย Luang, you just put him into it, so he might die now. ก็ลองไปถามเขาดูดิเผื่อเขาจะรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนไปถามเขาดูนะลูก ขอบคุณค่ะ มิวไหนมิวอะไรไม่รู้จักเฮ้ยแต่กูคุ้นอยู่มิวนะมึงเว้ยมิวลลิตาปะที่เล่นเรื่องล่า He's gonna hit you. โอ้โห Well, I โคตรชอบเลยว่ะเล่นเก่งดิ oh, don't shoot him. Just there we go. I knew he was gonna do something like that. มึงกวนตีนหัวฮะ มึงกวนตีนหัวเต๋อเอ้ยหมิวนี่ไง เนี่ยหมิวเนี่ย คนเขาบอกว่าเป็นแฟนมึงไม่ใช่หรอ Wrong เจ้าของ person. อู่ที่เนี่ย มันได้มาหามึงบ้างเปล่า กูไม่รู้กูไม่ใช่เจ้าของอู่เจ้าของอู่ไม่อยู่อ่ะกูเป็นแค่ลูกน้องเขาอะ So then, why did you have such an attitude? มองอีกขูดเด้พี่มิวไม่ได้อยู่ที่นี่ See, he doesn't know that. มากรถที่ผ่านอ่ะ That's what you get. See, this is sheer aggression. See, people will lie to you until you get them in a corner. Why would you shoot him? It makes no sense. This character, you're just killing people for the sake of it. คนที่เขาทำกับมึง คนที่มันฆ่าคน ไม่ใช่คนที่มันไม่รู้อะไรด้วยแบบเนี้ย ใช่ใช่กูไม่รู้เรื่องอะไรด้วยนะกูอย่าทำอะไรกูเลย Oh, look who's about to turn กูยัง off. บริ You สุท hear a ธิ์เลย bite. กูยังไม่มีเมียเลยปาก I'm still virgin. ถ้ามึงฟังไอ้ผล มึงก็ต้องฟังกูด้วย แล้ว Oh. นี่พีพีลูกน้องผม ครับ ดูแล้วอายุน่า He จะ did say he had ราวๆ eyes. เดียวกันนะน่าจะเป็นเพื่อนกันได้ Everyone, my friends. ให้มาอยู่เป็นเพื่อน พีพี ครับ คนนี้คุณชิน ลูกเสียธนาเลยนะเว้ย ดูแลดีๆ อยู่เป็นเพื่อนกัน ได้ครับ แต่อยู่ได้เฉพาะในโรงแรมนะห้ามออกไปข้างนอก That day you're letting him around the hotel, I would find some way to get some sort of weapon, carve it somewhere. มึงจะได้ไม่ต้องอาจจะเป็นไกด์อีก ครับ Yeah, look how uncomfortable they are. Because he was hitting on him before. ที่แท้ก็เป็นลูกน้องในหัวจร ที่เข้ามาคุยดีด้วยเพื่อมาสืบข้อมูลให้ในหัวใช่ปะไม่ใช่นะคุณ Yeah, no, he didn't know who you were. ใครจะไปรู้ว่าคุณเป็นลูกเสียต่างประเทศ ลูกเจ้าพ่อ He's too excited ผม about เห็นคุณ this. ผมแค่อยากเป็นเพื่อนของคุณแค่นั้นเอง เฮ้ยคุณผมพูดจริงนะคุณ ผมไม่รู้อะไรเลยจริงๆอยู่ดีเสียก็เรียกผมมาทำงานที่นี่ เขาเห็นผมว่าผมพูดมากมั้ง ถ้าอยู่กับคุณคงหายเหงาได้มั้งไปเดินดูรอบโรงแรมนะครับ ผมพาไป ไปจะนอนง่วงทำไมอะคุณไปดิคุณไปว่ายน้ำไหม Or คุณ maybe ที่นี่มีสระว่ายน้ำนะคุณ Why? เดี๋ยวจะไป No, ดู why would you ศิลปะ use the facilities? คุณชอบไม่ใช่เหรอไปฟิตเนสเปล่าคุณให้ผมอยู่เป็นเพื่อนคุณนะ อยู่คนเดียวมันเหงานะคุณเดี๋ยวคุณก็ฟุ้งซ่านหรอกโอเคไหม I don't know where he thinks he's going to be friends with him. I would honestly be like, I don't like you. But I'm too a bit upfront. I'd be like, I don't care. I'm going to die. I don't like you. เอ้าไม่บอกหรอกคุณไปผมไปเป็นเพื่อน ไม่ต้องธุระส่วนตัวปะไม่หนีหรอกนะ ท้องเสียเหรอ จะรู้ไม่ได้เอาอะไรให้กินอ่ะ โอเคผมลองนี้นะ รีบมานะคุณ Again with the red, see what I mean? Like, there's a lot of sensuality and sexuality with this.
makes no sense to me. They should have been able to see him. Also, you went to the top. Good luck. Hey, look how high this building is. I will say though, seeing the outside doesn't look like they're on an island. It just kind of gave away that they weren't. คุณจิน Stabbed him. เฮ้ย คุณจิน เฮ้ย คุณจิน I was thinking of someone else. เชี่ย I was thinking of him being stabbed. ได้หัวฆ่าคุณแน่ เฮ้ยทำไงดีอะ Did you just drop the คุณ knife? จินคุณจินผมขอโทษ ตายแน่คุณจินเดี๋ยวให้ผม Like a tourniquet. Okay. ไม่เป็นไร บอกเขาผมโดนจัดการบ่ายก็ได้ โอ้ You're gonna have to break a vase ถ้า for เขา it. เชื่อนะคุณ แล้วมันต้องพกมีดด้วยอะ Because he's the bad ใช่ปะ guy. เฮ้ยบ้าคุณ ผมไม่ทำอะไรคุณหรอก ผมแค่พกมีดไปป้องกันตัวเฉยอะคุณ เอาไว้ขู่คนอะคุณ เป็นลูกอะผมหน้าเด็กอะคุณก็ต้องมีตัวช่วยหน่อยอะ It does show you just how everyone needs to protect themselves in the คุ show. ณชินเลือดไหลออก It's เยอะ showing มา you กนะ that คุณ it's ตรงเนี้ย not ถ้าไหลมากก as ว่านี้แล้วคุณ bright ตาย and จริงๆ bubbly อะ as ผมได้ตายตาม you might คุณ think เลย it นะครับ is. รอบเนี้ย He won't bleed to death. You didn't hit an artery. เดี๋ยวผมช่วย กดแผลไว้ เดี๋ยว รีบเดินคุณรีบเดิน ขอโทษ รีบเดิน Okay. It was just such a really weird scene. ชีวิตหมิวมันเปลี่ยนไปแล้วนะหลวงหมิวไม่ใช่หมิวคนเดิมอีกต่อไปแล้ว แต่หมิวต้องกลับไปช่วยเพื่อนหมิวจริงๆ พี่เขาเลยทำแผลให้ ครับ ใช่ครับ เลือดออกเยอะเลยครับ ผมเลยทำแผลให้ มึงเป็นหมอหรือไงฮะทำไมไม่เรียกพยาบาล พอดีผมดูซีรีส์เกาหลีมาเยอะครับ แล้วเขาก็สอนวิธีการ พอเลยมึง ไม่ต้องพูดละ คุณชินครับ Stop trying to be familiar with เวลาแล้ว him. ครับ เวลาอะไร What, the ransom video? พวกมึงเช็คของกันดีๆนะ แล้วค่อยๆ ยกไป ของมันแพงเข้าใจไหม Here we go. สวัสดีครับในหัว มีอะไรหรือเปล่าครับถึงโทรหาผมได้ หรือว่ามีข่าวดีอะไร สวัสดีครับเสียธนา แหม คนวงการเดียวกันเนี่ยผมจะโทรมาทักทายไม่ได้เลยเหรอครับ No, because you're always up to ธุรกิจเป็น something. ไงบ้างครับ ก็เรื่อยๆครับในหัว ยังไม่รวยเท่าในหัวหรอก แต่ถ้าได้ที่ดินตรงสโมสรกอล์ฟเก่าที่เราแย่งกันอยู่เนี่ย อย่างนั้นผมรวยแน่ ผมไม่ได้แย่งเสีย Always นะ wanna know one เสียมา another. ทีหลังอ่ะ เสีย ผมมีข่าวดีจะบอกด้วย ป้า ชิน Leverage. ผมไม่มีเวลาเล่าจนจบนะเสีย เอาเป็นว่าผมจะสรุปให้ฟังกันละกันนะครับ ผมต้องการให้เสียยกเลิกการประมูลที่ดินตรงนั้น แล้วผมจะส่งคุณชินกลับบ้าน No, you ปลอดภัย won't. เลยครับ You would send him in pieces. You won't send him safe. เล่นแรงเกินไปไหมในหัว มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะค It's รับ business. มันเป็นธุรกิจล้วนๆน่ะแล้วผมก็อยากจะรู้ด้วย ว่าระหว่างลูกชายคนเดียวกับที่ดิน What's เสียจะ more เลือกอะไร important? But also, I guess the dad could also just bring everyone he has to attack John. An all-out war. เกิดอะไรขึ้นเต๋อ เราต้องไปช่วยคุณชิน คุณชินโดนคู่แข่งของเสียจับตัวไป แล้วไอ้พวกนั้นน่ะ
พวกที่มันฆ่าไอ้พลน่ะ ช่างแม่งไปก่อน ผมต้องทำงานให้เสียก่อน เป็นเรื่องงานของเสีย กูจะไม่เข้าไปยุ่ง กูมากับมึงเพราะกูจะไปเอาคืนคนที่ Then go and get your revenge, which I'm sure she will get some form of it. พี่กลับไปรอที่โรงแรม กูไม่กลับ อย่างน้อยให้กูได้ไปเป็นเพื่อนมึง มึงไว้ใจได้ซะที่ไหนเต๋อ ชอบทำอะไรไม่คิดหน้าไม่คิดหลัง It's true, he ถ้า doesn't ไม่ think. ห่วงตัวเองอ่ะ ก็ห่วงคนที่เขาห่วงมึงมั้งเถอะ ผมก็มีแค่ยายคนเดียวแหละที่ห่วงผม That's someone. But she may cares for you. มึงไม่คิดว่ากูก็ห่วงมึงบ้างเลยอะเต๋อ And I think Pon cared for him in their own kind of way. หมาไม่ไม่เคยเห็น This is what I mean. It's clear that she's a new พี่ person. พี่พอจะรู้ไหมอะว่าห้องแข็งในหัวเขาอยู่ห้องไหนอะพอดีว่าพี่คนนู้นน่ะเขาให้มาเปลี่ยนผ้าปูที่นอนอะพี่เขาก็บอกแล้วนะแต่ว่าลืมอะ It was that simple. I mean, technically, it looks like she works there. Don't sneeze. เฮ้ยในนี้ฝุ่นเยอะนะพี่เฮ้ยไม่รู้เป็นฝุ่น PM 2.5ป่ะก็ไม่รู้เลยต้องหา Don't อากาศ sneeze มาใส่ again. เนี่ย เป็นผู้หญิงตัวเล็กพันนีทำไมจามทีมันกระเทยเลย I'll trust you. There's คนก็บอกเยอะเหมือนกันนะพี่ แต่ว่าไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกันอะ There are some women who generally have very deep sneezes. เดี๋ยว Heightened tension. That's what they're doing right now. It's creating heightened tension. Is he gonna ask for her number? เอา Oh. ใบ Okay. เช็ดน้ำมูก Yeah, I didn't think he was gonna bring her a gun or anything. ดูแลตัวเองดีๆกันนั่น There's a little bit of niceness in him. อย่าไปจามใส่แข้งนั่น Yeah, please don't. ทำความสะอาดค่ะ Again, I really like the use of red. Because red can mean multiple things. In this instance, it's kind of the danger side. Because if she gets found out. ขออนุญาตนะคะ มาทำความสะอาดค่ะ There he is. อีเดียวเดียวกูเจอไอชินแล้วเฮียทำไมแม่งไม่เหมือนโดนลักพาตัว No, he's been kidnapped. ผมมาเที่ยวชิวๆมึงทำไงเนี่ยกูว่าต้องหาจังหวะช่วยมาแล้วอะ They were this close. เฮ้ยคุณเดี๋ยวผมเล่นข้างนอกก่อนนะคุณรอบนี้นะ The thing is, I wouldn't boss John come straight for him when you hear that. Why is everyone panicking like this? I do find the exaggerated nature of elements of this so มิ funny. วมิว See, there's their bond. นึกว่าจะไม่มีใครมาช่วยแล้วอะ ก็บอกแล้วไงว่าทีมเดียวกัน เอาเดี๋ยวพวกมึงรีบเพนเถิดพวกแม่ก็ตามไม่เจอหรอก แล้วนี่มือแกไปโดนอะไรมา พวกมันทำอะไรแก โดนมีดตอนที่พยายามจะหนีอะ True, he did. โอ้มีชายแอคชั่น See, now she has a little bit more respect for him. Because he's done some sort of action and he's got an injury. เดี๋ยวพวกมันตามมาได้ตายกันหมด เจี๊ยบ หยุดนะมึง
หนีเลยคุณยังไงก็ไม่รอดหรอก แล้วคุณจะพาเพื่อนคุณซวยไปด้วยนะ เฮ้ยนิว มึงหุบปากไปเลยนะ ไม่ใช่เรื่องของมึงอย่าเสือก He does feel bad. แล้วก็ขอบคุณด้วยที่ดูแลเราอะจริงๆคุณเป็นคนดีนะ หวังว่าเราคงได้เจอกันที่ดีกว่านี้ Will he survive though? ดูแลตัวเองด้วยนะ Maybe they will meet in a better ไป place. เร็วเน่าชิบหาย คุณชินคุณชิน This poor car. Look at him. Bullet wounds. เดี๋ยวผมไปคนเดียวที่รออยู่เนี่ยแหละ กูบอกแล้วไง กูอยากทำตัวให้เป็นประโยชน์ พี่เป็นประโยชน์แล้วไงก็ขับรถให้ผมก็ได้ พี่นั่งฟังเพลงรออยู่ในรถนะถ้าเราไปกันสองคนก็ต้องตายกันสองคน Yeah. ทุกคนก็ตายฟรีดิพี่ถ้าเกิดผมไปแล้วผมตายคนเดียว But it's the thing. I get the feeling this is him saying goodbye to her, but she doesn't. Oh, because she likes him. You know, she's grown fond of him. There's more people for her to kill. เต๋อต้องไม่ตายนะ กูไม่อยากมีรายชื่อแก้แค้นใครเพิ่มอะ This feels like he's gonna die soon, and then she's gonna get revenge on. I'm guessing maybe Boss John or whoever kills him. งานง่ายๆแบบนี้มึงก็ทำไม่ได้ ปล่อยให้มันหนีไปได้ยังไง ขอโทษครับครับที่ผมผิด Oh no, is he about to die? กูรู้ความผิดมึง แล้วทีนี้กูจะเอาอะไรไปต่อรองไอ้เสียธนามึงทำลายธุรกิจกู It wasn't actually his fault. He went to check on the fire alarm. มึงต้องไปตามหาพวกมันให้เจอ Oh, he's surviving for now. รู้ใช่ไหมว่าถ้าเกิดไม่เจอ แล้วกูโกรธขึ้นมา มึงจะเป็นยังไง Can't they take him with them? ใช้ดีมานานแล้ว ครับผมรู้ครับ เดี๋ยวผมจะไปตามหามันเองครับ ไปตามจับมันให้ได้ครับผมสัญญาครับ Uh-oh. He's just gonna storm in? This is not the smartest thing. He's got men everywhere. มึงมาช้าไป พวกมันหนีกันไปหมดแล้ว มึงโกหก กูไม่ได้โกหก กูบอกแล้วไงว่ากูไม่ได้โกหก ต่อให้มึงฆ่ากู กูก็ไม่รู้ Where are all your men? มึงก็ตายเลย He's about to be shot. Something's about to happen. I knew it, see? It makes sense. Like, I don't understand how he could just go in there and he didn't have more men around him. ต้องหนีไปถึงเมื่อไหร่วะเนี่ย Until everyone's dead. กูก็ไม่รู้อ่ะ แต่เราพักแป๊บนึงก่อนก็ได้ แต่อีกเดียวต้องหาที่พักนะเว้ย กูจะทำไงได้บ้างวะเนี่ย โอ๊ย พวกมึงใจเย็นกันแล้วกัน Wait, here. What did he โอ๊ย say? มึงยังจะเย็นได้อยู่อีกเหรอวะเนี่ย Are they gonna be all in the newspapers? Show them. Uh-oh. อะไร มึง His brother's dead. ใจเย็นๆนะเว้ย Is it about his brother? เป็นเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย Yeah. We'll see if he's alive or not.
I don't know what to think about this episode. Again, with the high stakes, which actually is more fun in the overall scheme of the show. The issues I faced, which is just for me looking at it from a different perspective than just watching it, was issues with the script and situations such as Tur just being able to enter like that and Boss John not having more men around him. There's no way a crime boss would have, with the amount of guards he keeps mentioning, one with him, seeing as there was two in that room with him when he was slapping Pee-Pee. So that didn't make sense, but we now know Tur is deemed useless, which I'm surprised that he wasn't deemed useless a long time ago, seeing as he just shoots and kills. He's created such problems in terms of body counts and a trail that could be found back, because they'll find out who he works for. It also felt like it was implying that he would die so that May gets revenge on him. So that means it depends on who she gets revenge on. I get the feeling that Shin's father will die. I don't know at whose hands, but with how the show is, I feel like that. Because there's still 3 episodes to go. This felt way more like a penultimate episode. With Pee-Pee, he's a strange one. He clearly has an attraction to Shin and likes him, but has allowed himself to get involved in this life because he thinks it will help his family out of debt. But it's the mafia, it's crime, it's not great business. You're never going to be free from it. But his character's so interesting. Okay, so the rooftop scene didn't make sense to me. I feel like this episode they were just trying to flesh out moments because for what is to come in the story, it didn't feel like they had enough material for this episode. There's so many things where they could have been found out and it didn't make sense. How he was able to escape the rooftop, that scene was just strange. And I felt like even the actors didn't really know what was going on in this episode for most of it. They've escaped once again, but everyone's in danger. Everyone. And that is something that I do appreciate, that no one is truly safe. Like anything could happen to anyone. The 3 leads feel safe, but in a general sense, no one is truly safe in this. And I appreciate that because it means that I can never get too attached. I will say again, you see the bond with them, you see how much they care for one another, and the fact that they're willing to risk their lives. But what will happen eventually, because if you continue to keep running, and you're losing everything that you cared for around you, what do? And this is what you got to find out, is, I don't know, it's just a strange episode. It was just a strange. I didn't dislike it, I just felt the writing wasn't up to par for the rest of the show. It was just elements, I know it's just nitpicking, but it is one of these things where you look at it and you go, how they were able to escape with someone who's about 6'3", so someone who's easily about 190, if not more, in the character of Neo, plus, then walk, like him running up on the rooftop, and Boss John being able to get shot. Oh, Boss John, fascinating character. The actor does a really good job of creating a fake niceness. It's very clearly fake, but I like it, and it's the look in his eyes. The actor does a really good job in letting you know how dangerous he is, but how he keeps this facade of niceness, because he looks like a nice guy, so he knows how to play on that, and I appreciate that in this character. I'm glad Tur and May are in it much more. Very, very happy about that. I'm actually liking Tur more and more, even though he's just a killer. I think it's because he works so well with May, and their reason and her reason, and it's revenge, but he's also caring for her, and they both care for Pon. But we'll see. I feel like Tur is going to die, but I could be wrong. Who knows? Thank you for watching.